Boss mego Tim wod pa Aryemo ma pud pe iyeto ngat mo keken nen kong kit ma latinni nen kede. Ma pud pe iyeto ngat mo keken boss mego Tim wod pa Aryemo nen kong kit latinni nen kede. Nen kong kit a latinni nen kede laco. Nen kong in ma ijenye ni iniang ma nongo ingamo dogi ki ming wii muromo wii ko kwicikwici ni ma pud pe iyeto politician mo keken, ma pud pe iyeto rwot mo keken nyo ladit mo keken i Acholi kong inen latinni kit a nen kwede jal. Nen latinni kit a nen kwede, itwon laming mo ma konyi peke, itwon laming mo ma konyi pe, dok mon ma ye in-ni bene pe angeyo ngo rac kwedgi kong. Laming calo in-ni kong omyero oyet ngat mo ni oluma, oluma yam bedo maming ma lamat jai ma wiye okeko ma tika onyem pe bene twero wa shaving wa cuwal me ngwinye, cuwal me ngwinye-ni pe twero lwokone, pe twero wa wilo cuwal i ngwinye gak ki bongo acel i kome ca weng tye ma olanne calo olanne ma omyero kibol loko wa i bur yugi nyo kibol wa i pii mo i nam ma ngat mo pe neno. Nen kit laming eni, laming eni laming ma omyero oyet dano. In eni ne kong kit inen kwede, ipore me yeto anga ma irac coko kwici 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 be pe icimme itye geli mo ma konye peke laming ento doge nen kong latinni kit anen kwede nen kong kit a latinni nen kwede wod pa Aryemo tim Bosmic wod pa Aryemo nen kit a latinni nen kwede. Nen kong state ma latinni tye kwede ma pud pe iyeto dano, lutinoni kombeddi weng gulanne, gipeke i gang kwan, gitye ka dongo calo lutino atudu i kin gang, gitye ka dongo calo agur, ci in eni boc mego tim wod pa aryemo, in iyeto nga? In icayo nga? In ipore me cayo nga i Acholi? Kong. Now, atye ka mito adony i lok eni. Ibedo ka lok ni i defending aya Irene gin ki Joe ka Akongo Rose ka Susan Carlos. In ingeyo yet ma lawor maja i nwinde 20 ki nwinde 22 yet ma Akongo Rose oyeto i social media kit oyeto ki dano oyeto Beatrice Stone gi oyeto lwaki dano i Australia in ingeyo yet ma obedo ka yetone? Pingo olwongo nyinga ka onongo yeto yette? I kare ca ma watye i tele wa kit aya ki jo Akongo Rose odonyo iye wek omat minge Akongo Rose in abiyeti nino mo keken kwici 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 teke pud atye makwo. Akongo Rose abiyeti kwici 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 adodo wa ki lutinoni ayeti kwici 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 teteng teng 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 adodo wa ki lutinoni teke pud akwo. Aya Irene lamin Joe, Joe ma tyene ki Junya lagwok opego i ka molo kony i Biyali onongo laregi cuma ma ming ma wiye opong ki ming tyene opong ki Junya. In Iyeto an, in iloko an ni ngo ko i koma? Jo abiyeti kwici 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 wun kit lamera ya weng. Abiyeto wun kwici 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 kit lamera ya weng kwici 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 kwici. Ngat mo keken i famili ma megwu ma oyela onyo oteme ni idonyo i lok ka jo gin kit aya obimato mac dok bene abiyeto kwici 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 kwici. So. Susan Carlos, in aye dong itamo ni in aye dong in ikelo wii, in aye dong itwero tubo dano weng i Australia ni. Abiyeti kwici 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 teke pud akwo, abiyeti kwici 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 adodo wa ki lutino ni. In boss mego tim in aye icako yet. In onongo itamo ni in keni aye ingeyo yet. In keken aye onongo itamo ni in aye ilebi dwong dok in keken aye ingeyo poro apoya dok dano pe twero poro apoya. In onongo dong itamo ni ipo ma dong in iloyo dano ki i Acholi, ento inongo lapoya mo ma kilwongo nyinge ni bad news. Opo dong oloyi-o, opo dong oloyi-o, pien in keni aye onongo itamo ni in ingeyo po. Iniang dong ni ababa ki apoya tye ka weng we. So kit in dong imito wic me apoya-ni, an abiteri ki wic me apoya. Lapoya kitiyo kwede ki citayil me apoya, dok lapoya omyero kimine treatment pa lupoya. Pe itwero miyo treatment pa malaria bot lapoya calo boss mego tim. Pe itwero miyo yat malaria. Bot lapoya calo boss mego tim omito imi the right treatment, omito imi the right tablets, so the best tablet for a mad person like boss mego tim atye kede weng. So ngat ma mito mere handling otim maber dyeny an Daniel Soka aya gi Kamcel gin ki gin ki luminne Jo Mic onongo i kare ca ni gibelle lilang lang lang gicwalo cente boti ni in iyet dano, in iyet Acholi community me i South Sudan ma gitye woko kono gitye kwene iyeto dano kwici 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 aya Jo Jo Mic guyeto lwaki dano guyeto family pa Okello Ojigi kwici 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 guyeto Famili pa angagi kwici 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 guyeto lwaki famili pa dano i South Sudan. So kit ma dong kingeyo ni in bene kicwalo ciling boti me yeto dano-ni, ci dong ka kicwalo cente bot an ni an ayet laming lapoya calo in boss mego Tim, omyero akweo? Omyero akweo? An pe abikwero ciling mo keken ma ngat mo ocwalo ni omyero ayet ki boss mego Tim onyo alan ki boss mego Tim. Teke ngat ocwalo do tye twolo, nama cimma tye twolo, nama bank account na tye twolo. Ka imito ayet boss mego Tim onyo laming mo ma tye ka associating ki boss mego Tim onyo ma tye ka poro ababa ma tye ka poro apoya calo boss mego Tim-mi, cwalla cente abiyeto kwici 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 titeng teng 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 adodo wa ki lutinone. Pien luming onyo laming calo boss mego Tim gini Mito ki yet toko maber kwicikwici pien yet bene kong obedo pwony, ci yet obituco ite tungcel kato wa tungcel. Pe obinwoyo, abiyeto boc mego tim alano kwicikwici kwicikwici, abinyuto kita lutinone tye ka lanne kwede weng, how his children are so malnourished, how his children are suffering with starvation, how his children are dying of starvation in Uganda. I will expose boc mego tim to the last dot of my blood as long as I am alive I will be there to expose boss me gutim wod pa ryemo a stupid fool a mad person you see how he look he call himself a legend how can a legend be so stupid like that who cannot even take care of his own children you see how his children look so malnourished Look how his children are dying of starvation in Uganda. Look how the children of Boss Migutim are dying of starvation and he called himself a legend and every time he's there abusing people on social media, on YouTube, on WhatsApp, on TikTok, claiming that he is a hero or he's a legend, a stupid legend, a legend who cannot even buy a cup of milk to his children, a legend who cannot even buy underwear for himself and his children, a legend who cannot even comb his hair, a legend who cannot even shape his beard, a, a legend who cannot even trim his hair. Stupid fool. A fool at 45. Look, look at Boss Migutim Wod Pariemo, how he looks so stupid. He has been getting money from diaspora to abuse people, to attack politicians, to abuse politicians, to abuse the local leaders, to, ab to, to abuse the paramount chief and the whole chiefs in Acholi land. He has been getting money from other bad minds people to to the extent of going there to abuse his grace, the bishop himself. So who is Boss Migutim? Who is Boss Migutim who can come and abuse the abuse bishop and abuse anybody in actually in northern Uganda? Who is he? You look how his children are suffering. This stupid fool who claim, who always make a lot of noises, a lot of noise on social media. You see how he look. Look how his child, how his children are dying of starvation in Uganda. Look how his children are dying of starvation in Uganda. Boss Megotim, the son of Ariemo, Wod pa Ariemo, who claim himself that he's an artist. You look at these stupid fools. Now, lok kom ayagi ki ngangagi, lweny dong ongaye angaya. You have been defeated completely, Boss Migutim. We have exposed you completely, and there is nowhere you can hide yourself. You have nowhere to hide. So we have exposed you completely, and we shall continue exposing you every day. So don't try to involve the people from Uganda and the people from South Sudan in our fight or in the fights or, or in your fights with the politicians. You deal with the politicians. Deal with me. Deal with us, the politicians, and the people you have been attacking them. Yes, they are the one employing me to abuse you. So what? They are the one employing me to abuse you, to expose you completely. Yes, some of them are the one even sending the picture of your children. Some of them are the one sending all details and everything which is happening in Uganda. I think you have heard the voice of your, your wife, the voice recording, the mother of your child here. You see how his child is, your child is suffering. Your children are now suffering as the as as ducklets, as ducklets, as young young ducks in northern Uganda. Yet you are there hiding in Tanzania or at the border of Tanzania. You are there hiding, carrying and collecting women's every time, spending a lot of money in a bar with women. But you cannot even think of paying your, your children's school fees. You cannot even think of buying a cup of milk to your children. Your children are dying of starvation. Your children are completely malnourished. You boss mego team. In itwero yero nga. Nen kiri lanne kede. Nen kiri nen kede calo gwok alony. Nen kiri nen kede calo gwok ting gwic. Nen kiri nen kede dok gin ma konye peke ni in latela. Latela at your age you are going to def you, you, you went and defiled patient a 16 years old in 2020 and then you impregnated her you, you ran and left her in Kitgum Apollo ground you rent now after you rent she delivered the, the baby and this is the baby this is your son and he look exactly like you he looks so so very alike he looks so much alike with you there's no way you can deny now just don't run responsibility go back in Uganda and start being responsible for your children don't be pretending pe bed ka poro ababa ki poro miny ni in kono ladit wi ababa nes kong a fool at 40 wa i cais pa in mwaka 45 pud ibedo ka poro ababa i tiktok pud icito ka karo mani ki nyimi mulot calo nyim obar i kom latin anyaka me mwaka 16 icito i impregnanting wa gwokone loyi iringo dong itino ni bang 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 dok abali dok lapoya dok gin ma konye peke so lweny ma megi keme ki an boss mego tim wod pa ryemo keme ki wan politicians ma in itime ni iyeto gi ni keme ki alwoka acholi ma iyeto gi kono ma tye i London kono i US kono i Australia kono kwene i twok lobo mapat pat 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 pat-ti weng keme kedgi watye ka bino i komi calo cwari wadingo in watwodo kadi ngwinyi kwici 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 kakane mo peke kakane mo peke. Wabi exposing, wabi kili calo gin ma me me tim, wabi kili kwici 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 calo gin me tim, wek in inen noko iniango ni dogi-ni en aye kelo i peko, dok omyero iniango ni dogi ma ibedo ka yero ki dano-ni in ibikok kwede, lebi ma ibedo ka yero ki dano-ni in ibikok kwede, dok wang ma okelli peko dok bene okelli peko oko. Watye ka bino i komi boss mego tim, watye ka bino apua ni tuu. Ruru muduny, abiyeri boss mego tim kwici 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 kwici, abiyeri me breakfast, abiyeri me lunch, abiyeri me supper, abiyeri me morning glory, abiyeri me bad news. Ca mo keken ka aco i dyewor, abiyeri kwici kwici kwici. Ngat mo keken ma tye ki information mo keken about boss mego tim nyo mwong pa boss mego tim mo keken ce ilworo wacone cwal bot an Daniel Soka abiyero boss mego tim Kwici, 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 te teng, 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 te teng, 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 teng. Abiyiti ma abingabi wa malo, abiyiti ma pe ibiwoto wa i kin dano, abiyiti ma pe ibikato wa woko, abiyiti ma pe ibitwero cung wa i level me LC1, abiyiti ka mo ma obidong peke. Ma dok i caic pa meni abiyito kwici kwici kwici, ma dok i caic pa in ayiti kwici kwici kwici, ma dok i caic pa dakoni mo ma cagwok ma ming calo min Nicole-gi-ni abiyito kwici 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 kwici, ento dakoni ma owaro ma oloko kede maber pe abiyete wa lutinone bene pe ayete, ento in eni wek wutim abiyiti kwici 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 adori wa ki dakoni ma ming calo min Nicole-li. Yes, ingeyo ka ma min Nicole tye iye kombeddi? Min Nicole, en oweko awac ni jami ma megi weng peko keken. Min Nicole cakke tungcel kingolo, ingeyo ni kingolo ki i Nairobi, angeyo bene kingolo otup tye ki cak acel keken ba, dako ni jami ni weng tye ciran, in komi weng opong ki ciran pi ni in lanek. Ngat mo keken muneko dano will never walk free. Lubanga owaco dok ocoyo wa i Baibul ni ibi punishing in up to the fourth generation. En punishment ne dong ineno eno ko, ineko lutino pa dano me nyong. Ibedo ka goyo i wi dano ni in aye dong ingeyo nek twatwal. Adwogi me nek ene, kanyo, kanyo maber wod pa aryemo. Wa lutinoni bene gubikanyo maber. Dok bene ngat mo keken ma ocito ka nywal ki boc mego tim, omyero inge ni inongo dong acena ko. Dok bene wa boc meg, wa latin ma inywalo ki boc mego tim, dong onongo acena o. Ne kong, ne kong, laco ma in icito ka mitone, kite nen kwede, kite wiye okeko kwede, ma anyimme peke, ma konye peke. Pe lwer, pe twero wa wilo kikopo me cai bot latinne, latinne to ki kec. Wa en bene pe twero wilo wa, wa anaweya nyo wa panti ngwinye. Nen kite nen kede, bongo acel bino ma nongo bene olanne gak i te bar, gak ka mato jai. Ka tye ka recording video nongo bene pe nene nongo wiye okeko nongo oa ka mato jai kong mato jai yo ka bino ka lok ki dano nen wange kit omore kwede wunen wange kit omore kwede dok wang lajok wang laneko wang latal ma lajok boss mego tim latal ma lajok abiyero wutim ma ka mo ma obidong peke naka jwi Onongo atye ka sparing ento lawor teka dong cito ni ilyero mane i koma me yeto an i tiktok with all what I was trying to do. Boss migo tim pe ibiywe ibigak ka leko an Daniel Soka ibigak ka koko. Kong boss migo tim eni kong yeto nga ma boss migo tim onongo myero ocit olor wiye ko okane wa i coron ka okoko dok boss migo tim bene omyero okok i vibration dok okok calo trailer. Boc mego otimo omyero okoko calo trailer i dwan madit ma onongo myero cak koko kuma eni. Man aye kite ma boc mego otimo onongo myero okok kwede. Onongo myero okok kuma Pien can ki ming ki ababa ma in itye iye ni in pe ineno. Jwi awaco ni laming pe neno minge, lababa pe neno babane, laming lewic peke i wiye. Ento dano ma neno minge ki ababane-ni aye kica mako i kome. Kong wunen kong latin pa boc mego otim kit a nen kwede, wunen latin kit a nen kwede ma nene lit. Co boc mego otim dong ticce me nywalo peko bot wan Acholi, nywalo gin ma pe twero gwokone, cito ka ito wi mon ma pe twero gwoko wa lutinogi-ne, pe twero wa gwokke wa en kene kene, ci eni lwonge ni en Honourable, lwonge ni in latela, en in ngat ma icito ka gweto tim boc meg wod pa Ryemo ni latelani ni nongo kong wii tiyo, wii nongo tiyo, ka wii tiyo maber ma bal pe i wii nyo apoya bene pe i wii calo wi boc meg otim, ci igweto lakit laco eni ni obed latela. Kit wa LC1 nyiri twero bedo latela ku, kit wa Rwot kweri otim pe twero bedo latela, kit wa kit wa nyampara wa, wa nyampara otim pe twero bedo la, wa nyampara. Ka wagwoko latin ngaye ci dong lwaki dano alip ki alip me i constituency icako gwokone nining? Lwaki dano me i village itwero gwokone nining? Aneno itye ka lweny ki Rwot ogenga nyo Rwot ogenga. ma kombeddi tye i lan, tye i lan i Gulu nyo i Inland Department i Gulu ni in imito leyo ka tyene me bedo rwot. Rwot ma pe twero wa wilo cam nyo wa kikopo cak bot latinne, nen latinni ao i look malnourished. Tim boss me gwot pa ryemo, in omyero onongo ikok i vibration, can ni dit wacci ko, peko ni dit wacci ko. Dok jo ma ngat ma bedo laremi bene pe angeyo. Kong dano calo boss mego Timmy, ibedo lareme igeng ni ngo i kome? Dano ma tye so merciless, so heartless, pe twero wa konyo latinne, wunen latinne kite nen kede, kit latinne lanne kede, kit latinne tye ka to innocently, innocently, labongo balle. Latin eni pe ocoyo application ni kinywale. Latinni bene onongo pe ngeyo ni Otim aye wonne, bene wa i caa-ni pe ngeyo. Ci dong latinni tye ka deno can innocently pi ni kinywalo ki laming mo ma nyinge Otim. Eni dong kong kodi dano ma awora ni dano kiwor ni kiworo ngat ma latinne nen kuman, kiworo ngat ma pe twero wa gonyo latinne, pe twero wa gwoko latinne. Ngat ma cwiny tye ki cwiny eni ma pe twero wa konyo latin-ni, en aye ngat ma wun wucito ka winyo lokke i YouTube Acholi, en aye ngat ma wucito ka winyo lokke ki mingnge i TikTok, lakit laming eni ma pe twero wa gwoko ngwinye, pe twero wa gwoko wa latinne, gin ma kome, gin mua ki i kome pe twero wa gwokone, kica bene pe make i kome, i kom latinne mua ki i kome. Ci in itamo ni wutim kica mako i kom anga? An awaco ni wutim watte en aye ngwiny cette ki malaya. En malaya eni wubicamo nongo pud wuca eni wutim mito buto kwede. Teko buto kwede dong oonyo minge ni ngwec. Wutim is just a fuck and go. Rwako ci ngwec, rwako ci ngwec, rwako ci ngwec. Pe tye, pe ye responsibility. Lutino pa boss mego Tim kombeddi tye 10 wiye. Yes, boss mego Tim has over 10 children and his children are dying of starvation in Uganda. Yet for him, tye ka poro ababa, tye ka poro apoya in Tanzania. Tye ka poro ababa i Tanzania. Wunen latin pa ngat ma lwonge ni en legend. Wunen latin pa ngat ma lwonge ni en Honorable Miss Africa. Ne kong kit a latinne nen kwede. Wunen kit latinne tye nen kwede. Ci ada in Acholi ma icito ka following Boss Mego Tim i YouTube-pi, nongo wii tiyo. Nongo in pe laming, nongo in pe lapoya calo boc mego tim, nongo in pe lacaro calo boc mego tim ma pe twero wa gwoko latinne, pe twero wa gwoko wa en kene kene, pe twero wa wilo wa bongo nyo cuwal an apan i ngwiny en boc mego tim. Ci boc mego tim eni yeto nga? Kong wutam kong lwaki yet ma boc mego tim oyeto ki mego Jennifer Lawala. Wutam yet ma boc mego tim oyeto kwede ki Roselyn Otim. Wutam yet ma boc mego tim oyeto ki mon ki mege ki dano ma padi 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 weng i lobo Acholi pi ni kicule cente pi ni kimiye cente. Co dong tin ma dong a exposing wa bino i kom boc mego tim calo cwari dong cito tamone ni icito ka mobilizing Acholi me South Sudan i koma ci ibitwero. Ma Jucai-ni bene weng inyono tyengi-ko, mukene igamo cente me goyo wer nyomgi, ilaa nyoko, igamo lwaki ciling botgi, ikwalogi, ikwalo ma tye i Canada-ne, ma tye i Australia-ne, ma tye i UK-ne, ma tye i Europe-pe, ma tye i United States-te, ikwalo Acholi iye wa ki ngeye. Kombeddi jo gang famili pa Jazz-gi cwercwiny mito nekogio. Pi in ma ineko latingi innocently. Kombeddi lutino pa King Jazz tye ka dongo kic kic i Uganda weng pi ni in ineko wongi ityero bot jok pi miti me cente. An awaco botwu acwela wai wutim ka i lok me miti me cente wutim romo ngolo nyig mane pi cente. Ngolo nyig mane tungcel myeko ka pi cente. Pi cente wutim tyero wa latinne bot jok. Pi cente wutim neko wa dano. Pi cente. Pien wutimo waco atir ni en ingolo nam ludok-ku, ka kwerre en ikwerre ko bot jok-ku. Co lajok, pingo wun wucito ka following i YouTube ka wun pe lujok? Pingo wun wucito ka following lajok i TikTok ka wun pe lajok? Pingo wun wucito ka following laneko i YouTube ka in pe laneko? Pingo in icito ka following Latal, laneko, laming, lapoya, ka in pe lapoya nyo in latal in pe laming. So wutim bosmic lweny ma tye ka bino i komi ni this time pe ibikanyo dok pe ibiringo dok pe ringi. Watye ka bino i komi calo cwari. Wan noko weng watye ka bino i komi wagure i komi calo cwari. Ka in itamo mere ni watye i tuku ci kur ka ngwecci peke, ka ngwecci pe. Dogi mukelli, dogi mukelli ni dong ibinongo maber dok wii pe obiwil. Atye ka dugo i komi, eni pud ayeti me breakfast, eni pud ayeti me breakfast, atye ka dugo, atye ka binni.